Hukay katamon. Yabe talaking panalangin tamo ring makatuking kapagnasan. Kapasalamatan daring makatuking. Feo Lalia and family. Mr. and Mrs. Remy Mercado and family. Ira Janela David. Maris Ann Lugto and family. Para king malagwang kapaldana ng Antoneta Limhoco Antonio, Consanita de Ala, para king kapagnasan ng Joey Silo and Tita Hinko, Yulino sana king ligaya banwaring kaladwadari, Herminio Canlas, Antonio Sigua, Reynaldo Flores, kambering sablang maldang kaladwo, king Purgatorio.
Kilagyan pa, Panginoon, Panginoon Diyos, Espiritu Santo, Amen. o ini ingkahong talasuyo, akakong pinili, ing tutukong kalburan, ngana ng Diyos, king kaya anak, ing ginutaso Kristo, hindi minulugod isang manatili kay kayuan. At kaya kaan timurin. Kaya tabi na kakatamong Sunday, o Saturday devotion, king Birhen, ng Lourdes, ng Kabetikan, pakiabay tayo ng kipanalangin tamo, ing metong tamong supporter at founder, nagkakatamong dambana, nagkakatang shrine, nagkakatang kapatid di Herminio Canlas, ni Judge Herminio Canlas. Panalangin tayo kanina nagkakatamong Eucharistia, sana Ginoo, patawaran ng kayang pamagkamali at kasalanan ng tao, at sana adwanan nga matanggapan kayang kayo diyan, nagkakatang kapatid. Kapatid, manahin datang yung masama siya katang sarili, maniting balapang tipon, sisyatan pagulutan ng katang pamikasala. Tamuhan. Amin ang kuking Diyos sa mapamakalulu. At kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, king marok. At king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita ipanigapo ko ang Nuana Mariang Kapilan Manbirhen, karing sablang anghel ang pon banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo kuking Diyos sa ginuta mo. In Diyos, mong may pain tuto pakalwa na katamo, king papatawad ng kasalanan tamo, dala na katas sa naging biyalanangga. Amen. Manalangin tayo. O Diyos ikpami, panibataning pamsan meto at lugod, yubog may kaya kang balayan, metong yamong pusot kaisipan, manmidbibiya, king pami tatambayan, patatag king pampasyag, king kasalpantayanan, at patibe king kayang kametungan. Itiadwan mi, king kamalatana ginamit sa Kristo anak mo, abiat magari kambem kametungan ng bala Espiritu, metong mo king panga Diyos, maggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba, king libro ning Exodo. Miglakbela ring Israelita, iba't rameses, papunta sukot. Ana marala na libo la ring lalaki, subali ka ring babay at tinganak da. Ding marakal-dakal pang aliwang tao, at ding dakal atupa, kambing ampon baka, kaya berala namang meko. Migluto lang tinape kitang masang alang lebadura, adaralarang linwalehipto. Tutong piragling pangatabira king Ehipto. Inya elami kapanawon pang magsadyang bakalanda o makapaglutong tinape ating lebadura. Menok nangan lakarin Ehipto ring Israelita,
king kayakaban daring 4 at 30 banwa. Meko layip toring sablang memalening Gino, king Aldo ay amiyag na lareting 4 at 30 banwa. Metong yang pamaglami ning Gino, itang kabengyan na ita, ban ilwal na la ning sakop ning Ehipto. Inya tatagulaling de ring Israelita king Gino, ing antikaniting kabengyan, king panawon pang daratang, bilang metong kabengyan ning pamaglamera. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. No, alanganga ing lugod na. Ing Ginoo alanangga ing lugod na. Pasalamat kayo king Gino, uling mayapya, uling ing lugod na manatili kapilanman. E nakatamo kay lingwan inyang may sambot tamo, uling ing lugod na manatili kapilanman. Ilinigtas na katamo karetang kasalang, uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing Ginoo alanangga ing lugod na. Linipol na lakarin Ehipto ring sablang pangane, uling ing lugod na manatili kapilanman. Liwal niya karin Ehipto ing balening Israel, uling lugod na manatili kapilanman. Liwal ning kayang balayan kapamilataning mayupaya ng gamat, uling ing lugod na manatili kapilanman. Ing Ginoo alanangga ing lugod na. Sigsag ning dayat malat ding timbu, uling ing lugod na manatili kapilanman. At delakit ning balen na, uling ing lugod na manatili kapilanman. Dapat ing ari ning Ehipto, ading kayang sandalos, pinlumod nila, uling lugod na manatili kapilanman. Ing Ginoo alanangga ing lugod na. Ingin manatili kay kayo, At kekaan timurin. pamipasya king may pabalita, agpangkag sa Mateo. Ligaya keka wa Ginoo. King panaita, dinwala ring parsewo, at pisabi-sabi ra, numakanano ding apapate, Yesus. Inya nga balita ng Yesus iti, may koya kilugalayta. Dakala ring taong tinukikayo, kaya pakaya paano nga ding magsakit at pinabili na nalaking era pamalita karingaliwa, inggewa na. Iti depatana, ban matupad, iting sinabi na ng propeta Isayas, tukol kayo. O ining kanakong pinili, tutuking kalguran, kaya tutukong matula, ibili kaya ingka kong espiritu, ipayabot na ingka kong kayatulan, karing sablang tao. Eya makitatwa, magipate, makitatwa, nune panay diyang magsalita, ni eya maramdam, king dalaning kayang siwala. Ene, paklian ng timbong makasalamat,
inipatdan ing sulong undap-undap na eya patugot hanggang ina apagtagumpen ing katuliran. Ibili rakeya isablang din sablang tao ing karelang kapanayan. Pamalpatad ing may papalitan ni kakatang kaligtasan. Kapurian ke kao Kristo. Maya pa kaibakan po, karingin ng pamilya na ning kakatamong pakamalan niya o nabye, ya puminyong ni Judge Herminio Calas, at ding kayang kakaliguran taliwa pa, at ding parishioner, at ding kakatamong parishioner Katie King Shrine, at ding malugod kaya, daon tayo po ining misang iti para kang kaya katamong pakamala na judge ni. At makanyan mo naman para ka rin deboto na ning birhen tamo. Basta man king Aldoyti sila po rin imahin na ning birhen na ning de los Remedios at Santo Cruz del Verdon at ing San Jose king Bacolor kabalenan ni itapong ing kakatamong debusyon king Lourdes ni ing Birhen ing Lourdes ing Kabetikan. Adwang bagi bakit ing tao may papahamak ya at may involve ya king pate at kaguluhan. Adwang bagi bakit ing tao may involve ya king pate at kaguluhan. Umuna, ulining kayabangan. Kadua, ulining pali buntok. Pali buntok. Papali buntok. Oreta po rin punot dulo na ning madalas pate at kaguluhan king metong at tao. Ulitan po, pali buntok. Kadua, kayabangan. Yan po. Nung kareta nga tsuke kayo, siguradong istong ating kong metong kareta, sigurado kayong malapit ko king kapamakan at king kaguluhan. Dakal ko kapati. Istong mayabang ka, kadua, mapali ka, buntok. Ayan. Sabihin tala po deta. Yesus na po, king katang pamasa. Meto nga peka iwas-iwasa na yapining konfrontasyon. Nasistong mapali ka buntok. Nano yung kang style, confrontational ka. Manamong ka. Makitaltalang ka. Makisabayan ka. King pate at pate. Yesus makanya ning tuturo na ana nung kanita ipan king ipan at mata king mata ako ana makanyan nung timpalin ako ibigyan mo niya ng nitang nung timpalin na king kaili ibigyan mo niya matang wanan nung paksabihan na kang anang pusanan me ing metong karga na metong kilometro gawin mo ng 2 kilometro. Bunin sa Benita, kapanupayan. Marimla buntok. Itang nung agyo mong magbigay na ka. Kesa aking magpate ka. Kesa aking magkakaguluhan. Ing tuturo ng Yesus, peace of mind, peaceful people, kapanupayan. Lalo na nung dita ka ng bagi. Mo na paragulan. Uling, isang paragul mo pa, maging komplikado ing sitwasyon. Nya Isus lang niya po kaya katapamasa. Burideng paten, ding parsewa at skriba, may impluensya lang tao din Nano, sigira na lang. Kinumpront na lang. Tek paten na lang, halina lang. Nga nagkakatapamasa.
Balon ana. Inya nga balita ng Isus na buriding pisabisan mga nading papati. Inya nga balita ng Isus ni may kuya king lugar ita. Sabihan, iwasan na. Mama kuya. Makpate. Mapalibuntok. Nadulasungan na lang. Po. Bali po, madalas king road rage, king dalan. May itong panibatanan ng kamatayan ng tao, tang road rage. Makanan itang road rage, tang palibuntok. Limbawa, itang igit ko kanita, nakaparada ating bakanting space para magparada. Paparada na itang Fortuner. Aba, kinatne ning pickup. Kinatne ning pickup. Palubni itang Fortuner. Kinatne ning pickup. At yang may kapagparada. Anya may kapagparada itang pickup. Kinuldas siya itang mag-drive nga nakitang Fortuner. Brad, ana, sorry, some are born faster. Ano makanyan? Inyana di may katne kasi di ikuanan na iting space. Parada na, tipaya, nakitang Fortuner, kitang mag-drive Fortuner. Sorry, Brad, some are born faster. Pagmayabangan Una nung gawa na nining mga Fortuner. Ang gawa na nining mga Fortuner, baliyo inurong ni. Kaya ba't si Banti ni? Sepungan ni? Penyapong ni. Ining pick-up. Uling palibuntok mo. Penyabal ni. Penyabal ni. Alam patugot. Makatatlong penyabal ni. Hanggang yung alupit siya itang pick-up. Kaya may bigla itang maka-pick-up. Nga naning maka-Fortuner. Sorry pare, some are born richer. Babayaran ko yung pick-up na yan, na walang kwentang pick-up mo yan. Babayaran ko yan, Walang kwenta yan, mga yan. Itong pangalan ko, ipagmayabang lang. Palibuntok. Po. At madalas, pagkamalbi akong tulpo, simple mo. May katya mo. Kinatya mo ning beto kasakin. O takay panagalan Panagalan Kay ba't? Basi-basa na yung something, mineral water. O, may pagkumpronto ka nito. O, ito naman may itong uli na mong migit-gitan lang. Kinatne. Kabante nga katata perada na ikarap na itang sakyan na. Kinuldas siya, magdala yung tubo, bilbal ni, itang salamin, itang kayang windshield, bilbal ni. O yan po yung buring sabihan. Ing kapamakan, lultoy ka rin taong mapalibuntok, ka rin taong mayabang, kayabangan, malapit siyang kapamakan, hanapin. Niya Jesus, tuturunan niya katamo. Ala ka pala king palibuntok. Lalong ala nga pala king kayabangan. Siguradong kapamakan niyo yung kikandasnan at puntalan. Nya nung ikaw pala simba ka, sabihan mo, Katoliko Kristyano ka, dapat ing pairalan mo kimbiye mo, ing kainaunan, ing kapayapan. Iwasan yung palibuntok, lalo-lalo na yung kayabangan. Uling, nung ika, sabihan mo yung kaya kang sarili, Kristyano, Katoliko, pero mapalay ka buntok. Ditak mong bagay, ikikalabkab ko, manamon ko. At kay ba't, tutuliran mo yung kasipin mong bali o kaya mo.
Abay, ka dapat maging Kristiyano. Uling ang ugali ng Isus, alaking kaya kang style, alaking kaya kang panugali. Nya itapo, tuturo na katang Isus. Nung bisa tamong maging nakalakaluguran, nung bisa tamong maging masaya yung biyata mo, iwasan ng mapalibuntok. Yako po arang nasa ko na po yung mapalibuntok. Tang gustong mapali ka buntok, at ikaw kapatid sigurado. Ako, tang anyang pera lang ko yung pali ka buntok, ninuha kapatid ko, ding tricycle driver, king minalin. Gugulisa kang pula. Nakamua po tang makaparada la king kanakong driveway. Gugulisa kang pula mapali ka buntok. Mapali buntok, palmasanting. Uling tarakala rin kapate, nakala rin mua, nakala rin mapali buntok keka. Ay, sabi ko, palamas ang tingin ating kang kapag kamua, palamas ang tingin ating kang kasunggal. Lalo na, ang pangadida ka sigurong maksidente, o mati, o na. Muling po tang dadala na ako, nanungan yung panyabinto. O yan yung paring mayabang, o yan yung paring masungit. Kabang ka dito, anyang ikibi po pati. Good morning nga mo, good evening nga mo. Kay papandinang kong tang opera sobra-sobra, pabiyaw ka rin. Pero ulingan niyang pipiranan ko yung palibuntok. Tamek pati ko. Katsura pala. May tsura yung image ko. Edan niya akakit ka na ako'y Kristo. Edan na ako akakit antimong pari. Nungali, maro ka tao kontra bida. Nagiwa ko. Siya masa ko sarili ko. Sabi ko, ay, katsura pala yung mapalibon to. Ako. Katsura pala yung bubungan na nini, makapate ko. Ay, ba't? Nagiwa ko. May pagkasundo ko rela. Bagya-bagya. Potang ating makaparada. Ako na gulisa. Ako mapalibon to. Nano sabihan ko? Ako, boss, brother, poge, chief, mama ko na ako. Pwede merong ililing kaya ang tricycle. Kapano pa yan? Ka mapalibuntok. Uling ako mapalibuntok. O ito, bagya-bagya. May kasundukan. Ako nawa pati. Gustong kay marim labuntok. Poge. Kay ba't? O hindi pa. Dininan kong TV. May huling alalang TV. Yata toda daw. Nagregaluan kong TV. Talagang may kasundo na kami. Bali po. Kaya itong iti, mas masaya. Inalakang kasunggalit. Inalakang kapate. Alakang kapag kamua. Kumabayang biye mo. Kalupan na chance, may kabayang biye na. Nangyemo talaga may COVID. Lalaban niya pag hindi na. Anya, may itong dahilan kanya, siguro mira siya 86, 86 yan. Anya, mira siya 86, itapin. He is a peaceful man. Naman confrontational at na naman bonitang magiging pagkasunggalit. Agyo ng manupaya. O yan po yung sikreto ng makabambye. Itang tahimik ang tao, ka mapalibuntok, ka mahilig makpate. Yang hanapin, nung bisa kang kagad mate, magpate na ka makpate, bullshit ka. Ulitan kay, nung bisa kang kagad mate, magpate na ka makapate, banta mate na ka. Pero nung ika, bisa kang kumababi, bisa kang maging makabaldugan na biye, iwasan mo magipate, makasunggalit, mapalibuntok. At hindi pa. Itang kayabangan. Kayabangan. Detang
Pulis. O, may kamate. Na ano yung peperalan daw? Kayabangan. Po, kayabangan. Anyang itang West ko. Kaya marilnoret ang minda. Kaya matinala uling buhay ng sa pakit na pulisya. Makapangyarihan niya. Na hindi pwedeng i-down. Ne? Anya sinabi na nitang ima. Na ano mo, nung pulis ka. Pete ni. Pete maril ni. Tiyatang adwang minda. At ito mo namang tauling pulis sa may kulong. Makanya mo naman. Papairala na pulisya. Makapangyarihan niya. Na edi pwedeng lamangan. Nya itaragong kalulong byuda. Pete ni. Arap-arapan. O yan yung kayabangan. Istong mayabang ka. Ne po. Bibili mo yung batas kang gamat mo. Ipahamak ka. Makulong ka. Buisit ka. Ne? Pagbayaran mo muri ng kayabangan mo. O yan po yung mayabang. Istong mayabang ka. Sigurado kang may pahamak. Sigurado kang makulong. Magdusa. Gusto nga mo akong kontrol yung kayabangan mo. Jesus, pota manuloy. Pota makapagpakayap yan. Nga nang sasabi, eyo pa niya yan. Eyo pa niya yan. Sikreto yun. Uling yan na buring sisikat siya. E na buring maging popularya. Potang buring ng gawang ari, tumakas siya, makuya. Uling yan na buring kayabangan. E na buring kiyatasan. Very humble yan. Nung mga naimibait, king pakakalulong paralan, karing kalulong pamilya, makanya niya naman yung gali na very humble yan. Alayang kayabangan. Nga kapatid, nung ita mo, brita mong kumababi, maging makabaltugan na biye, masaya biye, iwasan tala rin at bagay nga rin kayabangan at impali buntok. Gusto nga na ko mo rin yung sistema mo, sigurado kang kumababi. Etong mo naman sigurong lebanan na ng kakatamong niya ako na biye, yapong minyong, yapin ito. Kayabangan at palibuntok. Lebanan na yan, kimbiyan na. Iniwasa na yan. Yan, istong ika, makabakabi, may tumurin si Manita, payapa ka. Iwasan mo yung sunggalit at pati. Pero nung kagad ka, bisa kang kagad mati, aba, papali ka buntok. Sige, sundo mo yan, buisit ka. Sundo mo. Papali ka buntok. Ang mana mo kang mana mo, buisit ka. Sige, sundo mo yung pali buntok ka yan. Mana mo ka. Buwa, yung gawan mo. Bangkang mati. At unipo. Kaya ka mapali buntok, mayabang ka pa. Ay, sigurado kang matodas. Sigurado kang saguli mo bi. Kaya ka maglambat. Gusto nga tsula reta, ugali ka reta. Kayabangan, ampong, mapali ka, buntok. Yan po. Sana itamo, iwasan tala reta. Ilako tala reta. Uling, ila makasawag dita, kimbiyata mo. Talagda. Pamalong kapagkakaliburan, kaulatan na ning binyag, di paggalpi katamoy makapagmula lang kalam ning kasalpantayanan. Malaking taking Diyos, ing dagdagan na ing kakatamong kapagpasensyan at ing kakatang kasalpantayanan. Ngatang manalangin Ginoo, paramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Milyon-milyon laring Kristiyano lamang king lagyo. Maging tunay na lasalang Kristiyano at itugilaling daing karelang sarili kang Kristo. Ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Dakalaring pamuntok king yatong Kristiyano. Aeray paglawalo yung kalayan. Magsikap na sana nga ibira ang karelang takupan. Intunay kalayan. Ipanalayan taking Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Dakalang Kristiyanong ating makapaunang atol, laban ka ring aliwang Kristiyano. Ibilira sana king gustuhin karelang panalangin. Agpangking sala ng Ebanghelyo, ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, panalangin mi. Dakalaki katamo ring alipaning pamikasala, mikabusta sana kapamilataning misteryo at pamanyabli ng Mebye Kristo, ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Paring sa mo tabye, mi painawa na mga sana king kapepan, luna yung kaladwa ng Judge Serminio Canlas, ipanalayan talaking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Oy pa, timawa na kaya sana ning kasalanan, ning katutuan, dela na keti, ning kingyato ni kaya anak. Itiaduan mi, king wala ng Kristo ang ginumi. Amen. Manalangin patad, managkakatamog daon, matagay papanig Diyos, mamayapayang tuto. Tanggapan sana ning Ginoo ting daon karinggamat mo. King kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. King kasaplala tamot ning mabilog na ang banal a kapulungan. O Diyos ikpami, tisanang pamidaon mi kaniting sakripisyo, king kapang masyente kabigaganakan mi, king Indo, ning bugtong mo anak, alala mo rin king saop ning grasya mo, papalyadyan kaya sang maging alang hanggang daong kaya ka. Itiaduan mi, king kamalatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo manatiliya kaya kayo. At kekan timuri, Itasyoring pusoyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid, impuryan dakat pasalamatan, kapalaman numan ka rin. O ikpa, Diyos sa malagod at mga naka, impuryan para kala ng pong bulalagta ka.
kaniting kapagmasyan kimpangaydo ni Nona Birhen Maria. Uling penglinay bugto mo anak, kingupayan bala Espiritu, sa matalang ibabawa sa linang, king kayang pangabirhen, may ni king yato yung sulong alanganga, Yesu Kristo ang ginumi. Ulita, kabila sa blangkoro ni Agnes Karim Malalutok ng ngay babiyaga puryang kera. Ikapaning manaloig pa, ikay sibol ni sablang kabanalan. Unida ipagpan ka pumi, itugtog may kaya kang Espiritu, panating ay na tabang titipangambun, man para kaya kami magilang katao na daya, ning ginuming Yesu Kristo. Kalitang ko sa loob na dinaw ng kanyang biye, kipamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape. Piyapasalamat siya kaya ka at piraso ni, pinyiniti ka rin kayong disipulos at ngana. Tanggapan niya itikungan at kananyi. Iting ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Mayroon naman kabandingapunan, ginawa na yung kalis pasabayang papasalamat kaya ko, binyan ng kalis kering kayong disipulos at ngana, tanggapan niya iti kongan at minum ko kaniti, iti yung kalis ng ganakong daya, yung daya ni bayo talagang tipan, amot bidawon ka para kaya pagpatawad ng kasalanan, taptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Patulat tayong pasyag, Mistero katamo sa pantayanan. Kanyang yan ka na kami pang ing kamatay pang sumibin anak mo, darami tinapin ng binikalis ng kaligtasan, laing pasalamatan kaya ko, impapayan mo kaming matampang tala darapan mat sumuyo kaya ko, gamsa ng misilusulo katandaan Kristo, tipunan ng amting metring banal mong Espiritu, ganamig pa sa iglesia makalaganap meto yato, banamigay pilugod kami ng kaya kaming Papa, i Francisco, kaya nga Bispoy Porentino, isa lang susuyog yung banal mong kapulungan. Karamihan ngayon kay kapatad, ihiriminyo, kalas, ay naos lang may kukit ngayato, tagapan ni Mesarik maligay mong harapan. Pakaluan mo kami yan, gamot kayong karapat dapat magkamit kimbialan hangga, kaya ba ng Maria, Birhen Tunig Diyos,
ng apostoles sa bang santos, at tinupad malmong kabunin kaya kabaning panahon, purindak at paligiyan, kalatan sa Kristong anak mo. King kabalatan ng Kristo, kambena at kaya, higpang may payang tutu, kaon Espiritong banal, pupurendak at parangalan, manggaman king galanangga. Manalangin tayo ni King, panalangin ni Tiro ni Kakatamo, ng Ginoo sa Kristo. Kawas magunin sa belang marok, malimit pagkaliming kapaypan panahon mi, magasopan ni kaya kang pakalulu, itamawa kami parating kayong pamalipan ng kasalanan, migabis kami alang kasakulan kayong kaligaligan, kabang paninayang niyang pagsadyan panatan sa Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian nating kayupayan nating ligaya, manggaman king alanangga. Ang lugod kapaypan ng ginutang sa Kristo, yung sang magtabit panatili kaya ngayongan. At kekan timurin. Ipagkalagtaya kayong balang metong yung lugod at kapayapanan ng Ginoo sa Kristo. Kapayapan. Kapayapan.
Kapatid, o niglutan sa Kristo, ang goder ng Diyos sa bitawang kimbiena, o niglugod na kaya katamo, non tamong mayaw sa kasanmet ang kayong malalabunan. Ginoo ako matampang tanggap ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawalad na yung glutan sa Kristo, yuri na katamo, ang kakimbiela nangga. Amen. Tapat ning espiritual pa makinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo ka king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ka may king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na nangening penandit era ka atanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari, at syuka ka rin at pakisan metong king lubusan ing sarili ko keka. Emoy paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Si Claude Tamo po. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kaing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakalataw. Adwan mingeni kaya kaing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat may kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot making sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ing at tabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila rin pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dang iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi,
Ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanggang kapainawan, tetang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kaniting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tariya na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banala na induning Diyos, mo sana pisawili nga klismi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanuwana na Birhen, Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Talagtang manlahintang. Oy paming malugod, king pamanagat miking sakramento ning pamisan metong, saban mo king biye king kirang pibali-bali, king pibali, metong mo king pamisip at puso, at akon misana yung kapayapan na ipanaral mi, karing kaliwa, at mikawani king kapayapan, tatanggapan mi king Eucharistya. Itiaduan mi, kulata ng Kristo ang ginumi. Amen. Yan po, bendisyon ng tayo abo, nagkakatagpatat. Yang kakatangpatad, Herminio, minunay papay pa ng Kristo, kami ng kasapatang panay ng lang gabi, daon tayo nga naging malugod ng pakaluni pa, at sa pantay kakatang panangin, sana ibuklat din ng ginuing pasboling, bano mo para kaya. May nga na ni Diyos kayang pabinyag at maksulo yung paratik yung dulang ng Gino. Ngayon sana tagabanin nga itong gamat ng Gino, kapalungan ng Diyos katimban mo, at kabalan sa lulang pangako, Santo, ama na sa pangkumpiyalan nangga. Amen. Malaking tao na magparang ginong kaya kata sarili. Ita sa makarami misaldo, kaya bin tayo pasibagi kata kapatid. Yerminyo, kaya bin nakarip tayo sa ni Kristus po ang dating kailigaya. Amen. Amen. Yung bukasyones, ipag-iba dyo po kimbali yung bukasyon niya, pining ginoy kabos mo yung kaladwa ng Yerminyo. Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. Kikabalan pa ang kataan mong tao, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan kaya kapangabait, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan kaya kapambinig at pamagayuno, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan kaya kakasakitan kay krus, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan kaya kakapangkutkut, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan kaya kapamilyong mebye, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan kaya kapamagbalit mo lugay kay pa, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan ka na matimbal espiritu, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. kikabalan tanin panyatang pasabay kiligay kawakasaning panahon, Ginoy kabos may kaladwa ng Herminio. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. ipamig.
Manalangin tamo. Igpa, karinggamat mo, darami kayong kapatad, iyan nyo, paninayin mi, kaberang media kang Kristo, subliyang mi kitawling aldo, at may bibig ako ng Kristo kapilanman, pasalamatan na ka pa rin sa blang kalang binyam kaya ka mong mabiyay pagkatiyato, takamara sa ing kaberang sa blang media kang Kristo, subliyang mi, at king lugod na ng Ginoo. Ipapakaladaman mo yung dalangin mi, salamon mi sa ing kapatid mi king paraiso, at sa mo kayong pamatula, kambiyan at natigan ng asal pantayanan, agamigit kaya kang Kristo manakabem kapatid mi, tiyadwan mi, kaya walata ng Kristo ang Ginoo mi. Amen. Ipagkalumingan lang ang kapay naman kayo Ginoo. Ingalangan kang sala, sunlag sa kiyo. Ipainaw niya sa akin agang kataymi ka nagkapayapan. Amen. Ang Ginoo managtili kaya kayo. At kaya ka, Hindi siya Timuri. na kay Diyos maipahing tutugig pa, inganak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Idala.